Mewn adeilad tŵr uchel, mae eich fflat wedi'i cynllunio i'ch amddiffyn chi. Fodd bynnag, os ydych chi'n canfod eich hunan mewn sefyllfa beryglus neu un sy'n herio bywyd, dyma beth sydd angen i chi wybod. Mae mwg yn llawn nwyon gwenwynig, felly dylech chi wneud bob ymdrech i rwystro eich llwybr. Bydd ein gweithredwyr 999 yn aros ar y ffôn gyda chi i'ch cadw'n ddiogel. Pan fyddwn ni'n cyrraedd eich adeilad, byddwn ni'n gwisgo offer anadlu, sy'n adnabyddus fel arfer fel setiau OA. Byddwn ni'n dod â chwcwll mwg i chi wrth i ni eich helpu i adael yr adeilad. Mae'r cwcwll yn ffitio'n gyfforddus o amgylch eich gyddwf ac mae misr yn gwelededd cyfan ganddo. Byddwn yn ei osod mewn eiliadau fel hyn. Yn union fel ein setiau OA, mae'r cwcwll yn rhoi amddiffyniad rhag mwg a mygdarthau. Gallwch anadlu a siarad yn arferol unwaith byddwch yn ei wisgo. Mae'r cwcwll yn rhoi 15 munud o aer wedi'i hidlio i chi, sy'n ddigon o amser i ni eich arwain at ddiogelwch. Cofiwch, cadwch yn llonydd a dilynwch gyfarwyddiadau ein diffoddwydd tân. Byddai'n barod. Cadwa'n ddiogel.